Nah, aja tangan. Eh, kena mikir bawa inak aja tuh. Mapinaweg titiang semeton sareng sami, titiang ngatur pakéling jebos. Sapasira menemukan cedok ring kamar mandi. Pinih grup nih. Nu. Daripada ci. Nggih. Boné raga menyama. Maksud ciné? Iraga di Bali nyén orang mesoro-soro, anak ada sing soro itu sebuah identitas. Iya, sebenarnya. Sebenarnya kita adalah saudara, makanya ada prinsip dalam agama Hindu, Wasudewa Kutumbakam. Wasudewa Kutumbakam. Sesungguhnya kita adalah saudara. Ah, kéné poci harus maham. Antara yadnya dengan politik tolong dibedakan. Maksud ciné? Ya, politik, politik sudah berlalu, yadnya tetap yadnya. Model-model ciné mau nyidang mecah belah banjar. Niki sareng tiga kus. Monto kan? Siap ke siap, jang. Sareng tiga khusus niki nggih. Nggih. Ampun mapencet HP nika. Tuni tiang ngigel di Tegalalang kéné. Oh, luung ngerekam jeg macelekan kondén. Tapi astungkara semeton titiang ring Biaung. Selamat Hari Raya Galungan lan Kuningan, selamat nyanggra Yadnya Agung ring Kahyangan Puseh lan Pura Désa, luar biasa. Persiapan karya dini nganyudang jembatan malu pidan. Dini kan karya nganyudang jembatan mapakelem ban mobil box. Ajan dong. Inget tiang bukan niki bulan lalu liwat ngajanang tepuk benak masang taring. Tu Betara sing man, pejang ngigel dini kéto masih kami. Sing masih ada nelpon, bi ning lodang kéto. Ini masih berdoa ada jadi pempat ngaturang permen suba. Bin melukat kecacap tunan. Haget suéca nang iri nelpon. Ngigel nyidang, nyidang, padahal mangkin nak odalan jumah ajuang tiang ibi ngodalin. Artinya pang mangkin ketemu ngajak semeton di Biaung, kenapa? Kangen nih keliwat tuh. Ini ke nyidang, poh, dadong bo, bebeki bo, itu Betara napak. Mani nyenuk, wah, telah kalau waktu ini sing kalau nak ngalih cangkemmu begitu kan. Akhirnya astungkara suéca Ida Betara ngigel hari ini tiang ditemani oleh dedalu-dedalu yang luar biasa. Nah, anggon kenal niki, makanya tiang nepukin bahwa ini karya hebat. Hebat nih kéngkén, sing nyulian pipis nyidang makarya. Liu nak ngelah pipis, tapi matongkrah. Kenapa semeton di Biaung nyidang makarya ulian semangat persatuan dan kesatuan yang tidak bisa diragukan. Dija nyidang nutup jalan ban karpet ini kan. Nang kau nu dog lagang ke jalan. Lah mantepan bungute maro. Mula duwuk ini gitu. Lu tiang tumben liwat uling kau dong. Anda memasuki wilayah Sunan Tayo. Hati-hati, aspal keles. Tapi neked dini astungkara penyanggra luar biasa, Ratu Suryan titiang sareng sami suksema. Kapica galah titiang aturang ayah mangkin ring Segegong Sanggar Giri Kusuma, Banjar Senganan Kangin. Juara satu Festival Gong Kebyar ngaba saté liwat di muka sing matanjeran. Oke, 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 Bang. Tanya, tanya. Iya. Langsung tanya nak niang ini, Pak. Oh, ya kulit tuni di jebon saténé jeg aja keluar ke sana. Tapi mula penyanggra dini hebat-hebat, yang bengong. Pecalang bodajané besiap. Dia das parkir, baler. Anu nang kacul. Wah. Makanya orang tiang hari raya konyo mulih, sami budal, mangkin Kuningan. Begitu misi rainan, misi mangkin nyenuk asli niki, hebat-hebat. Begitu, wah, penuh, luat. Mai kan tepuk, tren tumben nepuk gapura gasar geser. Saja begitu pin sogok, sogok, sogok. Kita hari ini nyama dini dadi ajak sagak sogok, dadi ajak ala uluh. Artinya tidak pernah kaku dengan apapun, tetapi tetap bersatu dalam suasana apapun. Mending jak gumin yang jumah tuh, jumah tiang ajak 12 banjar, ngenteg linggih sing idang, ngenteg sebeng onyong. Asal aja rapat di pura, bah, né mesuang sastra manut Déwa Tatu niki, yén karya ngenteg linggih, ya manut Kusuma Déwa niki, pamargin sama mangku cek terus ngontang sastra. Wong ngenteg linggih tiang ka pura, terus sastra aboné, pipis abo. Astungkara akhirnya mangkin puran tiangé déréng masih nyidang ngenteg linggih. Men tiang gagal ugané majanji tuh. Nah, men itu kebaya PKK katagih masih butuh. Makaruan di banjar nyumbang aja 800, di banjar nyumbang kebaya sama sebenarnya kan maan suaranya yang sama 14 man suara. Are kan laju ula-ula. Wéh, ini maro penonton uli mila, uling Selat Klangsah nyidang. Halo. Mula hébat-hébat semeton tiang, tiang demen niki. Makanya yén suba kéné pun jeg semangat, asal boyatnya kéné jeg PKK jeg asli kedas-kedas. Asal boyatnya kéné, kenapa 2 bulan. 2 bulan sebelum karya, 1 bulan 7 dina setelah karya. Ke salon pasti rajin. Tiang betaén, rakyatnya di Merajapati melaspas linggih dah dua. Ngenteg linggih, mapadudusan alit. Wah, kurenan tiangé pang 16 ke salon. Wih, semengan mau pupur, betaén mau kejadian gitu. Semengan jam 2 mau pupur. Gitu, Mak, ngerejang gitu. Wih, jam mana? Sing nginjek jam 4 sore. Tadi jam mana mapayas gitu. Ah, mangin céléng kondén. Kayang mangin céléng mapayas. Boring kurenan tiangé nak soléh tuh. Mau pupur, bukan ini, pas bibi Kuningan, sangkepang désa kurenan tiangé. Gara-gara nunjel sanggul timpal. Nah, mara beliang HP. Beliang HP, Pak, gitu. Beliang HP iPhone cara jani. Pang nyak mua burik ilang. Kan kamerane keren tuh. Cek nyemplak iraga sing kena bengi ngetin kurenan. Nah, biasane belang bungkem warna. Tumben kedas tuh. Nyen yen nih gitu. Mama nih, mama gitu ya. Bungut nyai nih gitu. Semengan begini, "Foto, Pak, foto, Pak." Gitu, cek cekrek gitu. "Oh, mokoh, Mama," gitu. Mana potongan serendut mau pangsegan. "Johang, Pak, johang, Pak." Binuli joh ke bodoh cekrek gitu. "Ah, masih mokoh," gitu. "Johan, johin, Pak, johin nganti selat jendela mau." Cekrek, "Kok masih gendut, Mama, ya?" gitu. "Ganti HP-nya." "Nyai ganti mara berah," gitu. Bi kurenan yang ini kena soléh. Jujur tiang orang kurenan pedidi tuh. Soléh dika. Mapupur, malipstik, mara bangun nika. Mapensil alis, mara kamar mandi, masugi. Kos kén pupur. Wah, ibi bo ngerejang di pura kén mamendét betara kal medal. Wih, ning isi dupa nih live TikTok. Nah, terus matiktokan. Makanya yén teu ngunggah canang di Kuningané bisa pang lima ngunggah canang cepok. Ngunggah di Facebook, ngunggah di Instagram, ngunggah di TikTok, ngunggah di Twitter, terakhir mara ngunggah di pelinggih. Kan dikiap betara ning ngantos. Kita bibit tarare rare tarare rare. Apa menak betara ni dini dupane dini HP ni sing beno te dupane dija sanggul timpalne kucing. Mekudus nah timpal. Yen te satuang nang nyatuang kurenan pedidi to. Sibuk jani jaman jani nak kemayatnya ya sibuk milu. Sibuk nak ngaé cairan merah anggo mengantisipasi cicing ngenceh, milu ngaé cair. Lep céléngé ukut nih. Cén céléng. Buru, buru, buru. Buru céléng, buru. Buru céléng. Cang orang ci céléng. Mesajan potongan. Makupuk bungut ci mai kebuit jelék kurenan ci. Dija? Dija nih. Buit. Dija nih. Biaung. Nah, pelih bedik kan min sia bener. Pelih besik. Kurenan ortuan ciri lekan tolih ibu-ibu ké tolih, tolih to bajang-bajang. Onyo puruh to. Adi puruh. Onyo mesat sirahné. Puruh to ngayah semengan ngayah. Tengah ngayah, ngayah, ngayah puruh. Bungut ci puruh ni sing puruh ni atin cihna nang ngedeg linggih sri-sri onyo ngangon kekitir. Apa? Kekitir. Pekir. Kekitir. Terima kasih Bu Sri Mulyani sudah hadir. Lekan aten ci ning ujang kurenan ci glek-glek. Pang ci nawang kesuksesan pria, kesuksesan laki-laki, nyén né ngranang. Nyén? Ada seorang istri yang hebat, ibu-ibu yang sangat luar biasa. Tuh kurenan ci ortoang ci dini. Bo kurenan cangé, bo orang cang nak kéweh. Nyeduh kopi magending, yén dini kan mani yén makena ngalih kopi dajané. Dija? Dini kan tinggal neken kan, kak teken dajané ngalih kopi. Ini dajané Pak Umah Eri itu. Nyi ada kopi. Kopi kak teken tuh. Kopi nomor 1 di Tabanan. Pahitnya makilit. Kan kak teken. Ini dajané. Kak, ada dini. Ada ini jelas konsen. Kak teken donya ora. Waduh. UMKM kopi terbaik di Tabanan. Nah. Milik Kak Teken. Nomor kuda? Kopi nomor kuda? Kopi nomor 1. Donya kak. Nomor 1 bo kalah. Tumben jani cang dini ngigel dija adané. Biaung. Biaung mara orahang cang ci kalah. Onyo tepuk tangan. Jangan-jangan onyo sing milih ci né. Ah, kéné Poci harus maham. Antara yadnya dengan politik tolong dibedakan. Maksud ci né? Ya, politik sudah berlalu, yadnya tetap yadnya. Model-model ci né mau nyidang mecah belah banjar tuh. Mila ke politik apa ci cang né kalah kan sing sebet. Tuh ci dadi tim sukses kan ci uyut. Cang pelaku, sampunang nyak milih nyak sing, yang penting mau liwat. Yang penting jani mau bayar. Untuk. Iya, nak nang Eri nelpon. Tinggian anak. Pertama kan Eri nelpon. Oh. Nawang Eri kan? Tawang. Penari né putih tuh. Selem. Putih tuh. Dija tinggal dija lah kan Eri gitu kulit Eri biru dongker no. Karena biasa ngopi suka teken nih. Makanya putih adané tuh. Tadi putih. Puun buka katih. Jelek-jelek kita nyaman cang tuh penari penggarap nomor 1 man juara 1 ke Jakarta kan. Nuk ada ci. Aja. Usah cang. Ya jelek gobané garapané hebat. Limang ci tuh nyaman ci cuma tuh ganteng, wah pepayasan engkon ngigel jaga jungkah limané jené tuh biar selem selalu kelihatan. Ada bisa. Men nak Betara Wisnu ngelah di sana. Maksud ci né? Iya. Betara Wisnu apa warnané? Apa warnané? Selem. Usan bocang kejut bon jaya. Nggih. Mara teka dini. Wi, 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 makipan cang sing simua udang kéné, Bu. Cicing ibu ri, kejut kaé kak. Mutawang. Ngaé grup cang sing ngerti. Nyén né grup? Yo, Eri pidan. Kéngkén grup né? Adan grup né Petak Sikep. Petak Sikep. Petak itu kan putih. Bener. Sikep itu kan guak. Bener. Ada guak putih. Iya, Bu. Ada guak selem kulitné mau baju putih tuh, Bu, yo. Eri. Eri. Tapi nu grup né? Nu. Daripada ci. Nggih. Bubar. Yang penting lah grup, koné adan grup gitu. Jadi suba kéné. Nak Nah, cik gedé milu deh. Boleh aja cik kesenganan. Gedé. Tapi cang bangga nggak? Nggih. Diapin ci gagal tapi tetep ci ngelah ané. Cang sing gagal. Mana yang sing gagal? Kuang suara. Liu. Aduh. Ngoyong malu ngoyong. Tukang keyboard ini megaé nak ci kelontang-kelonteng kapi. Oh, uling ijo kang keyboard deh. Nguling di Buahan. Oh, baik Buahan ini. Bedan makremasi tuh. Serius? Boleh nak bedang-bedang gitu tuh. Bedan makremasi ajak di beda. Oh. Ditulung ya Pak Wakil Bupati Pak Dirga. Bener. Nang tulungin jep nih pang idang mayah pang idang setengah harga. Nah, gong cang idang nulungin nyampe 20 juta kan. Kan mayah misalnya 30, 20 juta. Bayahané. Keluargané mayah dasa. Nganggeh bin dasa. Oh. Sing kan pi bunga tunjel sing bayah ulih aku. Makanya cerita gelar sama pun sibak, pun sibak. Adi bisa patuh kulit ci Eri. Nama satu tunggal semah warih pasak kayu selem. Oh, berarti ya pasak masih. Berarti ragu jak telu pasak nih. Ci pasak, cang pasak. Pasak kayu selem. Pasak kayu selem yang ci. Pasak lo jiwa. Oh, bukan. Cing kan pasak badak, oh. Aduh, cing badak potongan cing. Ada sing pasak seleng, pasak badak malah. Ba iya raga sera pasek uga odalan di besakih, adi sing tepuk cang, Ji. Mabakti cang ka besakih. Tanggal 10 cang kemu. Cang tanggal 10 masih. Serius? Tahu jam 8 cang berangkat uli jumah, jam 12 ke di besakih. Jam 8 sembahyang. Jam 1 sembahyang. Adi enggal cang jam 9 uling jumah, ket ditu jam 12, jam 5 sore mara maan sembahyang. Oh, di muka lo keto di. Rame pasek itu. Cang sing di pasek mabakti. Dija? Di pande. Eh, ci sera pasek ngujang di pande mabakti. Di pasek bak di pande kan kosong kan. Serius? Ci ngawang-ngawang. Mas aja mau ke pasek ke ada nyama uli di Buleleng tempo cang. Wih, pas sengap, kenapa raga nih? Saking Tabanan gitu. Wih, tiang uli Buleleng sampun jam 5 berangkat niki, anak tepuk napi niki. Wih, cicing, macet tadi jam 12, saking semana bakti. Nyama Buleleng. Buleleng. Nyama dija bin, Bu? Negara, nyamane Ponal. Uli Negara? Wah, aja ayo. Keke nasi jaten, uli jam 4 iba berangkat. Deket jam 1 sudah mau Betara. Wah, kalau pules ya Betara yo. Akhirnya cang langsung ke pande, ke di pande kosong itu. Oh, sing ada nyen? Ada mangku. Oh, mangku pande ini beda. Linggih ada, piasan ada, sing kosong saja. Begitu nyemak cang duka kene, mangku pande kesiap. Oh. Ih, mangku sengap? Nggih, tiang. Kan pasek, nggih, ada semriki, bak dika kaketan. Oke, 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 bingung mirip mangku. Sembahyang, Ci. Sembahyang. Wong pakulun paduka Betara Ratu Betara Pasek, sampaikan niki, Betara Pande sane mlinggih riki. Titiang saking Pande Muspa, Ratu Betara Pande mangkin tolong sampaikan salam titiang ring Betara Pasek. Titiang ngriki masaut ida. Kengken. Heeh, gitu. Betarane masaut. Sing mangkune. Aduh. Pone raga menyamo. Maksud cine? Di raga di Bali nyen orang mesoro-soro, anak ada sing soro itu sebuah identitas. Iya, sebenarnya. Sebenarnya kita adalah saudara, makanya ada prinsip dalam agama Hindu, Wasudewa Kutumbakam. Wasudewa Kutumbakam. Sesungguhnya kita adalah saudara. Gitu pokoknya. Kali yang ada belabar ini tiba-tiba nih banjir di Bedauh nih. Au. Ada nanyut takonin malu, soro napi dah nih. Yang lain soronya kadepang. Harus tulungin. Harus tulungin, karena kapan kita menyatakan diri sebagai identitas, Bener. Tapi kapan kita menyatakan diri sebagai makhluk sosial. Makhluk sosial. Jadi ini masing-masing menduwe merajan-merajan. Bener. Wenten merajan jero puri griya sami. Saja. Masing-masing lah. Tapi ketika kita sudah ada di kayangan puseh dan desa, Dadi besik. Ida Betara gen parum di Balai Agung. Bener. Mapunduh Betarane, angkala nak ngomongang paruman sing dadi di Balai Banjar. Di rumah sana di Balai Banjar ya, paum. Yen paum sing di Balai Banjar. Dija? Di pura parum. Paum parum tuh membahas masalah nilai ketuhanan. Ketuhanan. Yen di Balai Banjar mapunduh tuh rapat adan. Oh, melenan tuh. Melen, yen di natah pura sangkep adan. Patut jero medar, yen nyongkok medar kene ngamah adan. Oh, berarti yen jumah teu madan mapunduh jak liu sangkep. Sing, yen jumah punduh jak liu teh spirit. Mun di kamar mapunduh. Nah, aduh. Ajab-ajab tuh. Mun nganutin adan. Nganutin adan. Yen makan sambilang nyongkok ngamah adan. Iya. Yen ngambilang sambilang pules kene memantet adane. Yen sambilang ngoto, ngelek-lek adane to. Oh, bener. Yen masila ngebungkus makan ngajeng. Oh, bener. Yen metatakan dulang ngerayunin. Yen cang biasa ji dulang. Yen ada nasi busan lewat, sate lewat, tegelek-gelek. Jadi gelek-gelek, ada niang apa sate kene sih. Ya, sate lewat, kayun, gitu ya. Pertanyaannya, Ci. Oh, kayun. Busan di tengah, di pura kita masih. Nggih. Ini panitia, ternyata ini panitia nih gencar ibu-ibu, Ci. Nggih. Boy, aduh, mau ngomong ati mida. Ampun, wedang, ampun, niki jaja kotak, makedep caranya nih. Kopi pekat teken. Kopi man. Man. Jaja kotak man, kotak nih gede ngap. Isi jajane telu kan. Jaja lapis, sumping, Sangane habis sing habis pikir. Godoh. Ah, ini bo godoh tuh. Dija ngalih godoh nih, godoh biu, godoh napi? Godoh biu gitu. Marodal cang, ya, goyo dodoh biu no. Inggih. Biu batu no. Inggih. Katos. Oh, biu ini nak menjadi tersangka pidan. Tersangka kengken. Matahan. Daripada jumah nih kapuk di ngayah jumah jadi balai banjar. Niki Pak peh melepekan akan misi medulang mesap set merebuka godoh tipis. Mirip silet anggone nugel godoh. Peh, gitu satuan ci teket dini di Biaung. Mesatuan ci ngap-ngap ngayah ya mulih. Nah, nah, nah. Kangwang kene ngap ngaturan ayah yang kangwang sing ada dana. Nah, nah, sing kengken kemo ci ngayah saja. Tumujang satuan ci jajan cang tipis tuh. Ipuan cang ayah mulih ci ngap. Ida Betaran ci ané bulun duglik tu masalah. Tu Rangda apa celuluk sebenarné? Orang celuluk. Rangda tipes. Titiang pura bo ipuan di penampah kuning né kemo Ida Betaran. Ida nak moko Rangda cangé gelem kelo bukan kanker serviks mirip tu. Ipuan tiang merika tu nyelonarang sesengapé. Baru kat itu jak melen-melen sing cara riki nyamoring biaung, ngaba kebogan, serakam, luung kebogan. Ané isiné pala bungkah, pala gantung, pala ramat, makedep buah-buahané ada. Jumah ci adi sing kéto sayup jani. Bu gumi modern, jumah ngalih pala bungkah, dija ngalih soro umbi-umbian jani. Dija ngalih kesela né kal bet-bet jani. Ya dini semeton ni man dini tu. Sing ada, yén jumah sing ada, nu, yén dini mirip gumi di gunung, nu ada pala bungkah, pala gantung. Dija ada mabuah-buahan sentul, magenep-genep. Yén dini pasti ada. Sumaga nu gedang, nu poh, nu jumah ba sing ada. Pala ramat, ané mabun-bun, ketimun, sumangka, dija ngalih. Jumah ba sing ada. Sing ada. Makanya kangguang beténé Pocari Sweat. Kebogan sini. Kebogan Pocari Sweat, duurné to larutan penyegar. Duurné to Yakult, duur to Oreo, duur to matancep nganggon Pop Mie. Ané sanget pikir cang sing isiné ngap. Nggih. Kéngkén mangkuné nganteban gebogan. Adi pemangku, bakat pikir pemangku tu menyesuaikan yén pidan pala bungkah, pala gantung, pala lambat, pala sari. Wong pat rembus pem toyem gandem satem. Biasa mantrané. Yén jumah jini? Ceresau batu kau anggo. Éngkén modél. Jumpa kulon paduka Betara manusa nira apara kelawan sira Hyang Betara ngaturaken sarining upasedana. Iki ana Pocari Sweat. Menawi pakulun paduka Betara kekirangan ion tubuh. Menawi pakulun paduka Betara panas dalem, sariawan bibir pecah-pecah. Ana larutan penyegar capaki tiga. Menawi kekirangan tenaga, ana Yakult. Ampunang pakulun paduka Betara ngion besakeh cukup dua kali sehari. Menawi pakulun paduka Betara madué prerencang sami bala putra makabehan. Iki ana Oreo. Jangan lupa dibulet, diputer, lan dicelupin. Niki menawi wénten para panjak sisian Betara juru canang, juru sapuh, juru surat Betara. Akéh ngiring pakulun paduka Betara tumedun ring kayangan. Wénten segoan alit marupa Pop Mie. Kerauhan mangku istri. Aduh. Adi bisa kerauhan? Damu, damu, damu. Punapi niki, punapi? Langsung nuding nyén maturan, nyén maturan. Maturan apa? Maturan Pop Mie gebogan. Titiang, titiang, titiang. Dikéné maturan Pop Mie sing misi yang. Maksud sini? Kudiang ngira nyeduh, seduh, seduh, seduh. Teko langsung apa termos cek mangku seduh. Abi, adi kéto lengeh gumin cina. Nyén ngajak bangké main. Nak mayadnya luwung adi jak misi ngundang. Cang kondén suud ngorta ngajak sengap, ngujang ci pesu, Bu. Ajan to cang kondén ngorta, nah sedang ngorta ning ngigel kondén kapuh ci adi pesu. Dija ada Pop Mie. Yén suba cang ajak sengap ngortoan mamahan jeg sepanan ba ci pesu, duh. Di belakang sing manén. Sing maan apa? Pop Mie. Sing nak ngomongang aturan santo. Ni pejalan cicrut cicing magunan plastik. Eh, nak ngortan gebogan jumahné sengap misi Pop Mie to sing adini sing ada sing Pop Mie, to ja Pop Mie. Jaja kan kéto. Engkén. Tetelu misi jaja. Nah, sing bisa sing ngomong kéto. Tetelu misi jaja. Coba sing ngomong. Muni apa? Iya, gedé munyin ci. Gedé, adi gedé munyin ci. Ki matakon pas cang magelek gedé. Adi ilang munyi cenik ci, gedé munyin ci. Ngusap. Kuda sami misi jaja kotaké. Telu. Eh, ngoyong malu. Jangan di besi misi. Godoh kan nyén nyemak jajan cang bin dua. Di kotak itu. Di kotak nu bin besi jajané nyangket godoh ilang. Ini sang kejadian. Ilang. Yo nyemak. Ci. Sing yo ngemang cang kotak ci jemak cang yo. Lages jeg bayun ci ngamah jajan cang. Seduk basang. Usan singgah dajané di puri sing ngadi apa sing maan. Lek-lekin adi gitu. Ajan. Tuh, ada ci singgahan itu. Singgah kali ci jumah singgah. Yén ke puri simpang, yén ke pura tangkil, yén jumah. Nah, ragané gitu. Mai singgah nyul gitu ya. Oh. Yo nyén. Ragan. Bin yo, bin ragan bungut ci. Yén ngurta ngajak nak agung, ngurta nyanak Gusti Pradewa sekenan ci matur. Nah, cang dot sosoro puri masih. Wis serius? Serius? Wong bener wong ngadi akrab ya ci. Makané busan. Sira ngerian wedang ke niki sing gedang. Ini tiang ya tunagung ke. Sing cang. Oh, tuh. Kénten para tiangé keketian. Nyén. Rabin itu. Jangan telah puri. Puri je. Puri Raharja. Ke rumah sakit, no. Ke rumah sakit alias griya sungkan. Ki nawang puri Mengwi. Sing. Nawang, cang nawang. Tuh, Bol. Oh, ditu ci lekad. Sing tuh, Bol, puri Mengwinya. Nyakit lemu. Ada kena ci ngorta mah apa kéngkén? Sing. Tadi sing mangutan. Yén sing tuh. Ipek-ipek. Yén ao mara mangutan. Nah, tau bener. Embusan to becek mara kaen ngoko. Jek lemet bangka nak yén kéné té mangku ngantep becek kalin pemedek mas né. Nyén mangku? Banyul. Mangku dija? Mangku di pura taman di Banjar Jumpayah. Mangku ci nyul. Ah, pemangku biyen cing cing. Halus nah, jero mangku nggih. Berarti jadua mangku mah. Mangku. Panyul? Mangku di pura taman. Men ci? Mangku di Retno Nyoman di Kawitan. Men kéngkén sama kau kan. Mangku Wayan Sastrawan ada asliné. Sing dadi. Mangku Panyul. Wes lantang. Kunyul. Men yén ci? Kungap. Men yén cang mawinten? Kupuk. Nih, aja mau jelek sajan kupuk tuh, Bu. Jelek sajan tuh. Udah ci ngomong kéto cang mawinten sebenarnya. Ci pang kuda mawinten? Biasa pang cepok. Berhasil. Sing di Bali. Ci pamawinten. Bo. Pang kuda mawinten? Pang cepok. Berhasil. Sing di Bali. Cang sing milu, iya aja ngomong. Maksud cang ci mawinten cepok. Cepok. Langsung dadi mangku. Langsung, ujang mesti matunda-tunda dadi mangku. Misi sing ma Dharma Swaka mila calon tunggal menang. Ci nyinggung cang ci. Kena tuh. Cing. Ngajak sing cicing geus mawinten. Men yén ci pang kuda mawinten? Pang pat. Oh, pang pat. Pang pat winten Saraswati malu. Bukan dadi melajin, melajah, magenep. Oh, pertama Saraswati, kedua Banyu Pinaruh, gitu bungut sini. Tiga Pager Wesi gitu binci. Winten Saraswati pang dadi melajah sastra. Begitu. Kalau perlu winten Saraswati, setiap orang boleh melakukan pewintenan Saraswati. Bebas. Tetujonné apa? Apa? Pang sing iraga alpaka campah langgana ngisi Sang Hyang Aji Saraswati. Tuh tujuanné. Oh. Menurut merdua? Winten dasa guna. Tujuan. Ngelah geginan, ngelah gegunan apa ditu ngaé pawintenan dasa guna. Yén cara raga. Yén cara panaba, pawintenan dasa guna nunas ring Ida Sang Hyang Aji Gurnita. Yén iraga. Yén iraga dadi pragina ring Ida Sang Hyang Siwa Nataraja. Wajib tuh. Iya, wajib nak geginan, maka dasa guna pitu gunaning manusa, do tunas suang-suang. Oké, itu tujuané. Tujuané pang nyak nelep Sang Hyang Sastra, kawalan geginané pang nincep. Gitu. Mawinten nomor telu? Nomor telu mawinten ané madan mawinten pemangku. Muang pemangku. Yé, metapak gana. Dija ci metapak gana? Di kafe. Tapak gana sing lagi. Tapak apa? Ratu Prana. Ci metapak di kafe né Ratu Prana, emang Ratu Prana dadi ajak ke kafe? Ibi aja, iring cang ke kafe itu. Serius nggak? Oh, nak odalan di kafe Melaspas ibi tuh. Masa kafe di jalan-jalan tuh beranda lo jalan ngeleneng. Sini serempet motor ngeleneng itu. Nah, mawinten nomor 4. Nah, ini nomor 4 nih, mawinten khusus manut kalian dan tetujon ke depan. Khusus. Yén kal dadi sulinggih, nyemak pawintenan ané madan pawintenan wiwa. Wiwa. Iya, wiwa, kéngkén kal dadi sulinggih apa kal dadi apa. Bener. Yén kal nyemak dadi balian, pawintenan usada. Cang suba to. Ci pawintenan lén jemak. Apa? Darma pemaculan. Pang nyidang dadi kebo di cariké. Sambil metekap. Sing kebo. Iya nyidang nyemak penuguran darma, do nyemak penuguran darma caruban. Darma apa? Dan tukang pebat nyanan ci tampah di pebat. Cang penugrahan apa bodain tunas? Bodain tunas. Wah, mawinten pang kuda kadén penugrahan Ida Betara dija baunya tunas cang ngap, tapi lacur. Dilacur. Sing ngidang cang dadi mangku kanggoang dadi balian. Wih, adi sing ngidang? Ida Betara sing mencek di tas cang. Maksudnya? Engkenan mencek kéné nas cangé. Aduh, lemu jelek kéné. Aget, jani ci mai meken nyenuk aja sebelum karya ngesinen nasib. Jadi bisa. Jadi yang daksina. Nang alih nyuh ukuran 33 anggon isin penyegjeg. Bagia pula kerti pang mani ketika nuak bagia, bagia pang meduak pang mesuryak aja unyong. Begitu tujuannya. Iya, bagia pula kerti, ané pula pang nyidang mapakerti né melah pang dadi gumi biaung gemah rimpah loh jinawi tan kirang sandang tan kirang papan. Jadi raga ngigel ini kayaknya udah di pempatan bin mengigel mai. Ya nalih he. Bin sing alih cek mai nang raka duduk kayang tuh. Nang raka DPR sedang mijan pon sate po. Eh, calep bungut ci calep mula. Ingin ya kedus-kedus gini yén sing ngadekin besada to. Wih, tunggu deh. Sate nggih. Tiga dagang nih ke, Bu. Sing ada kena meliang tiang. Ci ijo. Ngalih sate. Yén bekas pegawai restoran gitu, Bu. Nyan mege restoran. Dan mege di restoran, Bu, mau pecat. Panjul? Panjul mau pecat. Serius mau pecat? Nyén mau pecat. Ci koné pidan di restoran di Ubud pecat. Cang sing ada mau pecat, bos pecat cang. Wih, sombong ya. Dija ada nak mecat bos. Macam-macam. Makanya agak stres ya. Oh, restoran dija pidan mege? Di Ubud. Ba jadi Ubud, nah liu restoran di Ubud tuh. Pepek bengil. Hah? Restoran apa? Pepek bengil. Tugas sih ngujang. Ubud-ubud bulan pepek. Bebek bengil. Tuh, bocang kan nak Jawa, mémé kéweh sajan sing bisa ngurin bebek. Oh, bisa aja. Tuh kan mesti contoh. Jadi, Bos Wud megaé berarti kan ngigel kan jani? Megaé masih sambilan. Wis, megaé ci jani, Bu? Megaé mandi. Di PU jago ngadinin jadi orang nomor 4 cang di PU. Di PU ci megaé? Ngadinin ngon cang buah. Wis sombong je ci. Serius, orang nomor 4 berarti ci kasih jani. Sing kasih itu nomor 3. Men nomor 4 tuh sing kasih. Sing. Nomor 1. Kadis. Nomor 2. Kabid. Nomor 3. Kasih. Ci nomor 4. Kacung. Ragan aku aja. Oh gitu. Jadi ragan. Bo tawang ragana sih pidan nang alih jadwal ini ngudiang nadak demikian nyineb eh. Cang terus berdoa lewat mai simpang kok kene kok puri. Kan ngerah onden-onden tuh. Ngalih tapi sing ci. Tuni, tuni nang ci sembang nelpon. Kunyul, kunyul keteragana. Ijo nih, tiang di puri itu ke tiang sih. Puri ijo. Pang patuh masih. Sombong saja. Ci sing nawang, Cang. Sebenarnya cang seorang CEO. CEO yang menyamar jadi pegina bondres yang miskin. Lebihan membalik rajin sih. Oh, kok nih simpan, nyul simpan. Nggih, nggih, kata kemo, cang busan mekak di balik kukul tuh nang sini. Balik kukul orang ci, balik pengungang, balik tajuk ada itu. Nah, gawat. Kukul, kukul sih yo. Balik pengungang zaman dulu, balik pengungang itu adalah tempat mepewarah-warah. Tuh zaman dulu cang baru busan kemo. Nih ajak ngoto, nih ajak ngoto, nih ajak ngoto. Iki ajak ngoto dah. Swastiastu. Matakan meh manis sajan kan jam nih. Nggih. Sujenan. Apa sujenan perok tuh? panggal pengijeng né bo telah. Né seken, seken ci né. Singgah berarti di puri sama tangkil. Man, tangkil. Begitu. Gaéno kopi cek pahit sajan, Bu. Sing liwat nang aja nang bin. Bu, tuh tiang kal nunas tuh wedang tuh tiang cek pahit sajan wedang riki tuh. Kanggoang nak nyuruh sing ada gula, Bu. Kéné misi kalah san meceki, Bu. Ngujang tiang, wén tuh kalah meceki ke tiang. Nah, bujang nak bong orang masih janang Nang Eri, begitu Nang Eri nelpon. Bong Aji nelpon. Begitu Pak Pabekel nelpon, Jero Bendésa menelpon. Masalah ongkos sengkén ngap tiang ten nunas untuk di Biaung. Padahal ngipi codot lipi sing yo. Man rezeki ya kene jam tuh. Sing nak bom matur sana jak itu masalah ongkos tan du tiang lek ati napi tiang dados pengayah pergino ampun picang tu galah diki ampun suksema. Nang masih kéto nang, nang matimpal jak cang, cang Eri jak matimpal. Embang galah dini ngayah bo suksema. Minjep kéngkén carané, da ja ngemang pipis minjep daksina gén tunas. Ngipi ketus sesane gigi itu. Sing né beneh né cara saya. Ya, gue dadi pergino kan liu pergino kita nunas daksina, jangin pis bolong, beten pis bolongé misi sesari sing dadi kéto. Beten pis bolong tuh canang sari. Yang penting sarine pis bolong telung keteng. Ané asli. Ané asli, doang ngone palsu. Adi gitu? Liu jadi nak nganggo pis bolong palsu, pok pendeman nganggo pis bolong palsu. Apa lah kartu di palsu? Seng. Ciri jani nak mati sekarura nganggo pis bolong seng. Mani numitis tidak mani seng seng-sengan tuh. Nya asane tuh kok. Makanya pependeman di Bali nganggon pancadatu, isin pancadatu ini apa? Apa? Mas. Kenapa misi mas? Kenapa? Mas tuh penayuh, pang nyak dayuh gumi metan nemben mas. Makanya mas tuh ngedayuh yang meli obat Cina, Hah? Pembungkusnya apa? Mas. Mas. Itu obat yang mahal, yang obatnya bisa awet. Benar. Di keluarga kita masih. Asal mau mas beli angkurannya dayuh liwat bengkal ngabos sate itu. Makanya cang asal bo ukuran lagi mas cang nengil bo. Jadi gitu. Karena pepatah mengatakan. Kéngkén pepatah, eh. Silent of gold. Artinya? Diam itu adalah emas. Nengil kan bawa man, ukurannya emas. Sing dadi gitu, kurang sudah diketiang. Harus beliang, cerecang tuh, nagih kalung juta, sul brigada wakalah tuh. Kangguang di Shopee orderan. Di udah. 350. Asli dong, Ngap? Apa asli? Anggona minggu gadang, ong. Nah, ci luwung jada dua pemelah kurenan. Yang kuren cang sing nyak liang cang mas-masan. Tadi gitu. Jelek, ku ban kuren cangin liang mas-masan. Tadi gitu. Kulitnya selem. Dong, kau milah nyeneng. Iya. Kulit kuren cang selem jang mas, ente dong ngengek dua batu ya. Cing orto mau genep, ngigel malu ngigel, pasti pocol pernah bu latihan ada bekiap nih mah, gak melawak pas gini ngidam ngidam. Yen pulas kiap nak cuma. Yen mau badeng munyin situ. Yen pulas kiap mah. Eh, bungut sih mau badeng. Yen kiap pules mo. Aduh, yen pules kiap mo bungut sih. Eh, gamelan ane urukin misalnya, bu ingat, Man, Jaya bu ingat, Man. Be jeneng ci Man Jaya nanang ci denon. Ye, Man bareng dini, Man. Kan kabar ci, Man. Misi ci, ben. Menci mau cici san. Jangan menyamo Jaya. Pak Nyoman Jaya sukses pasangan. Cang ada hubungan ya Man Jaya. Serius? Ye, keluarga cuma di Senganan tuh ada hubungan. Betara di Merajan Man Jaya metugelan ja Betara. Eh, ngawak ci ngomong, ngawak ci ngomong. Adi bisa adu metugelan kéngkén. Tidak, belin cang sila kan ngide tulung. Ngai sanggah jep jumah ngai Merajan, bapan cang lah ngai. Begitu nu besisa kayu to anggon ngai Merajan jumah. Tadi kan metugelan Betara. Oh, Jumah di Senganan, mesisa kayu anggon ngai sanggah, jumah ci di Tanggung Titi, ajak nanang ci I Cateng. Tuh, Betara Hyang Guru sambat-sambat ada danci. Oh, berarti Betara Hyang Guru, Bapak. Oh, mati bapan cange tahun 2009. Patuh. Ih, bapan ci bo mati. Bo mati tahun 2025 tahun. 25 tahun, tahun 2020. 5 tahun yang lalu mati. Oh, betanem cangkang ke jani sing mentik-mentik. Bapa tanem sing mentik. Bapan ci bo mati. Bo mati. Bapan cang bo mati, bapan pemain keyboardnya mati masih. Bapan ci bo mati, oh. Mun bapan ci bo mati. Hidup, no. Mati ya, mati ya. Eh, pang kompak ya. takonnya. Kompak kéngkén? Bapané ba mati, bapan cang ba mati, bapané ba mati. Matiang bapa. Eh, yén kok iraga jak pat pang nyak kompak sing harusé nanang cang mati. Ci beneh ngajak telu ci sing ngelah nanang, anggaplah nanang cang to orang tua cié, angon ci rerama tua ngelah muani to gén besik. Anggap nanang cang nanang-nanang cié rumuan bareng pang séhat seger oger mapan nang ci jak dua sing ngelah nanang. Mémén ci nu idup? Nu, nu. Mémén cié? Nu. Kéngkén asan bang cepok-cepok nanang cangé? Perkosa mémén cangé. Apa perkosa nanang cangé? Dong macam émén ci, émén ci. Ih, dong ngotok itu. Ih, jijik. Ayo, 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 mau gambar malu, gambar. Igal ci. Lek tadi nih, Bro. Nih nyén ngecét nih kayang besi cét. Nah, ada genep ramang masih cibung bang ci nak bansos tuh. Jek cara balang angut-angut gitu sih. Cara balang penepuk ane gini-gini. Apan riwus mangkana ri mijil sida Sang Hyang Suratma. Para wateking manusa kala sama kita wala kalawan sira yaya. Sang Suratma kene majalan kene. Sang Suratma hobi jelaken. Ya, Sang Suratma siapa? Sang Betara Siwa. Menyen cang? Wah, Sang Cikrabala. Wah, iya, wah, tidak, tidak, Sang Cikrabala. Adi cara batu melablap, apa? Kene Cikrabala. Pasuwun. Subet. Mula latihan to. Nak latihan pedalem, nak latihan to uling bulan. Usah jadi sawan ngap. Maksud ci? Sing di dalem. Pedalem nak latihan, kal ngayah di pusat desa nadak tipuan marang orin pergina. Pepeteng bin jam 10 telepon. Nyén telepon? Nyén bin anakin Yeri. Yo, Beli, idang nyiapin penapuh. Apa odalan jumah, di Betara nak odalan jumah jani. Adi. Jani. Jani, cang masih bendesa masih gitu. Ngap, igel ja jumah apa ya? Aja jumah, ngucang jumah do gaé masak ki. Sing nyak ngayah jumah. Mun jumah waktu mau bayar sih lu ngamai cuma gaé. Nanti panak mayang SPP bendesa adat aja ke sekolah. Real-real kan hidupé. Bener. Beliau aja kejang kalah kan nih. Sing ada nyak meli tanah dini di Biaung. Ini kok mati urusan murin man kan meli tanah. Saling meli tanah, Covid ci sing mesti gula no. Urusan cang inget aja. Munyin sengape harus halus-halus kena ngomong di puri cang berusaha halusan. Kok bisa ngomong halus? Bo, busan cingak apa kena penyurian cokor itu tuh. Kengken. Matan batis nih. Kayak matan batis halus. Mencing orang halus-halus nak ngomong di purine bo penyurian. Atuh ngaji tawak tiang penyurian cokor atuh mah daging ngengek ke tiang. Ngengek apa? Ngengek cekcek kita benci. Ngengek gugu. Dados sing onyo alus-alus kéto, cén alusan, cén sing alusan, ini raga melajah. Makanya kenapa ketika ke pura to melajah medarsana. Wih, mai ké ngoto né S3 né. Serius? Adi mara tawang cang. Nyén S3? Panjul S3. Doktor ci jani. Bener di PU man magaé. Tapi kalah cang, Ngap. Maksudnya? Cang S1 sarjana. Ci S2 magister. Ci S3, ci. Berarti doktor ci, Bo. Sing perawat. Sing maksudnya ci Bo S3 itu kan Bo doktor. Apa dan gitu? Men S3 itu apa? SD, SMP, suud. Dija ci masuk pidan? Di Rama Dewa. Jurusané? Unud. Rama Dewa dija? Tanjung Bungkak. Warma Dewa. Ya, tapi jani magaé di PU to kan gaé sik. Man masih samping kapa-kapa. Ih, malah gaé sambilan dija? Di bank. Pé sing mungkin, Ngap. Berarti yén kanti ci nyidang magaé di bank, sambilan di PU, berarti ci ngelah orang dalem, ci. Sing orang pusah mereka. Kada ci kayangan tiga bank, eh. Maksud Sengap to ada orang dalem, ada paman ciné. Sing Pakdé. Waduh. Melénan. Apa melénan? Pakdé to lekad nomor 2, Pak Man nomor 3. Sing maksudnya kéto, sing ada orang ané nyelepang ci di ke tengah kéto. Sing cang biasa mencelep pedidi. Ya wah ngomong ajak bedugal né. Maksudnya di bank to di bagian apa, cuman paling tamat SMP to cleaning service lah. Nyén. Ci. Ci ngawag-ngawag ngomong akunting. Tamat SMP dadi akunting? Ah. Ngurus apa? Berangkas. Wih, serius? 200 bani sing naik. Sing tamat, sing naik. Sing maksudnya di bank dija né, Bank BPD Bali. Sing, sing. BCA. Sing. Bank BRI. Sing. BNI. Bangunan. Men koné ngurus di akunting. Apa? Apa? Angkutan dan tinting-tinting. Men berangkas. Barang bekas. To babu adané to. Tuh, Bu Haji, ampun duka tiang kénten tuh. Sing seken tanjen ja tanah, jangan nyén nawang ci kagét meli, beli ja. Ji kuda, ji kuda. Kok adi ngurut meli. Hau, ji kok ngaji, ji kuda dong. Ji 20 juta per hari to. Kudang. Kan beli sing man kéné. Sing pokoknya lepas cang net to. Ji 20. 20 per. Kudang ara? 2 hektar. Wuh, iya. Mobil ngidang masuk. Truk biasa masuk, nah jalan gedé to. Mimpas ngidang, ah? Mimpas truk, mimpas juga gogoh mimpas ngidang. Ngidang? Gedé jalan 12 meter. Wuh. Lengkap. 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 Lengkap punyan nyuh misi 300. Punyan coklat misi 100, punyan biu misi 200. Pemuun, punyan kepuh, merajapati, lengkap kok. Karena apa to? Semua ji. Eh, lek-lek seman ci adep ci nagih. To kan sing ada nak ngelah sertifikatné to kan to ada pokoknya. Ci bos lengeh, nganti semua lagi adep ci liu ja ci lampis bos né. Sing kéto, sing cang ngudiang men ngubuh semut lah nyaman cang makremasi jani to. Ketimbang dadi gelandangan betara kala cang di sétra sing ngelah gaé to, semengan dengoin cang kéné melengok, kéné sing nak mang kopi, nak deh, nak ngaben, puasaku gitu. Boin sang Suratma kanti berag kéné. Adi bisa. Ngendi catet né gitu ya. Bocah sing taén ada bidan ugan-ugan ya lekad, kema ya ke Merajapati mapinton, pas ya gelem nunas subat di pemuun, di dalem, di Merajapati, di Sukamati, di subané mati, jeg sing taén nengok. Ki jolatné apa? Di rekreasi. Magenep ada ditu masih. Magenep, makanya medot kemo. Nih, takonin to contohné to, bepun tengo to. Tapi yén cang mani mati ngidang kremasi nggak? Oh iya, nang kompor. Kuda? Dua di depan, di belakang. Adi gitu? Sing ngidang puun kéné awak gedé. Men yén ci? Yén cang besik kan cukup. Men yén Panjul? Dia nganggon kompor. Apa anggon? Teflon anggon. Langsung. Itu lu ceplok kada ci nyaman. Eh, jani raga ngayah nak ngajak timpal. Maksudnya? Tunangan jegég ajak cang. Cang alih yo. Ngajak timpal jegég ci mai. Jegég sajan. Cicing. Cicing timpal ci. Cing cewek. Nah, bang, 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 sengap ngalih. Ci mai ja cang. Yén seken sengap ngelah timpal cewek, cang nak makena ja enggak ngelah kurenan yo. Ci kondén ngantén. Kondén, makanya ci jak sengap bo ngantén, cang makena ngalih kurenan kéngkén cara ngalih cewek. Halo, Bu. Yén cara cewek ané bok panjang, ada odah-odah makitir di dajané. Delod ada cewek selendang coklat. Adi, adi kerauhan. Cie, cie, malu-malu dia kucing. Malu-malu kucing dia. Tolong tu, ané baju tu, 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 tu. Ah, ini gede-gede. Ané baju barak tu. Cing baju barak. Eh, baju putih tu cicing. Cicing, oh. Eh, cewek tu baju putih, Nyul. Wih, ternyata bener, Cipuk. Kéngkén. Cintanya dia membutakan mataku. Kéngkén nih, kéngkén. Uyang-uyang batis, Cipuk. Eh, nak nas, uyang-uyang adi bais. Yang batis ya gitu. Ah, udah, udah, nih kenyam-kenyam deh, yang itu cewek kéngkén ada nih. Jangan kamu gitu mau kipak, kipak, kipak. Nanti mau ketopras mu berdua itu. Kamu kipak, kipak cara barong. Yang cewek tuh cewek kéngkén tuh. Tuh tipe cewek. Polisi itu. Polisi ada artinya, Nyul? Ada. Apa? Polos dan seksi. Ah, yang mbok nih, di depan mbok nih, benang merah nih, cewek apa nih? Nih. Ah, nih, nih, kurang eri. Yang dia mbok tuh cewek apa ada nih? Polwan. Polwan nih. Polos dan menawan. Yang cewek ada tuh di betul-betul nih mesti kitir. Kamu udah ayam kipan kajau itu. Yang dia cewek apa ada nih? Channel tuh. Channel eh? Cewek bahenol. Yang ibu nih, nah, ibu nih, ini gede nih dalam kacamata nih jika gitu. Onda bebek di alun-alun. Apa Ranci? Onda bebek di alun-alun. Artinya? Nyonyo lepek layun-layun. Eh, masangsut nasi kapuak. Om sudah mom suaha, wo mati sudah mom suaha. Kéngkén tuh. Siapa lagi di bawah lagi mangku tuh. Ah, saya nanti gitu nih, si jelakun nyamu nih. Ge. Yang. Dija nyi. Eh, soal calak aja cang pesut orang beli ya. Gen. Eh, toleh lah cang garang aja apa nokta ini. Eh, nang okta, ada aku garang nang okta. Iya, saya kita secara ada nang okta, ada mantan cang pidan. Serius? Serius nih, toleh nang okta dini jak selem-seleman kulitnya jadi dong dia. Ada delay. Dodol ramang nang okta nih liu truna-truna nih ngujang nang okta aja itu. Secara tuh cara mau payah sini beli gelur-gelur secara saya sebagai seorang wanita pancen cantik itu lo beli. Kepang jegég nyi. Yén suba nyi jegég. Ah, yén suba jegég banyak kan mancang jodoh dini biyen kita lo. Nah. Cang dini ba mang godoh. Godoh apa beli mang? Eh, jodoh yén godoh tuh biu misi tepung mau goreng tuh madan godoh. Meneh. Jodoh. Biu misi apa? Biu misi susu. Li. Li kapun. Yang. Suba ramé nak mabalih di Jawa. Wah, suba penonton liun 1346. 1436 ada malih. 75 kan. Sing serius. Beliau ada aja. Ramé. Woi, ramé. Yén suba ramé nak mabalih uri di dedane tepuk tangan pang semangat cang pesu. Nah, dengan tepuk tangan dulu. Oh, gitu ya ramé ge. Kapan nunas tepuk tangan timpal terus man tepuk tangan. Tangan gesne gagal masih. Ya kan tepuk tangan man liu tapi suara berarti tuh tuh ramang sih. Ini ada cewek kayak. Pang kéto saja énggal-énggal pesu ni manyiné pun nyamur ramé dini gé. Wi baju. Beli sing melak. Beli. Seken nyi ngigel ditu. Secara kan bes mara cang pesu kan to, Beli ya. Cingak anak ibu-ibu ané marérod dini né pada jegég-jegég né. Kéngkén? Ngegosip ibu kadén beli luung gosipné. Apa gosipné, Gé? Né apalagi ibu ajak papat marérod. Kéngkén? Yén ibu ané paling bucu né sampai ngadeg to. Lén gosipné. Kéngkén? Tuh tulis nak bawa liku né berpesu tuh luh pemuani, luh pemuani kata. Boleh nas gitu? Iya, yén ibu ané di samping yang pakai kacamata yang kapan magenta. Kéngkén? Lén pesautné. Kéngkén sautné? Cingak nak bawa mundur téh jegég liku luh dodonan, luh dodonan kita aja. Boleh nas gitu? Makipek terus cang mai mara cang ocok langsé. Hah? Tepuk cang bapak ané ngegosip masih kemik-kemik bapak. Kéngkén, kéngkén? Sambilan bisi ibu ada dodonan. Apa orangné? Kadén beli luung bené. Apa satuané? Embok sing luh si dodonan liku bencong dodonan kita aja. Kejengoran ibu né kadi rasa bapak di samping gitu. Kéngkén? Kesiap. Kéngkén kesiap? Mara nyi ngigel memunyi. Apa munyiné? Klotok. Wah, wah, wah. Klotok. Wah, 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 wah. Apaan ini mau klotok, klotok? Sing, nak aksesoris tontonan. Nah, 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 ngigel, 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 ya. Adéng-adéng, cang nyah ngocok langsé keras-keras. Tadi gitu. Secara uling Beringkit cang mai ngaturang ayah ke Biaung. Uling Beringkit ke Biaung. Uling Beringkit cang ngaturang ayah, bersemangat cang ngaturang ayah, hati sing bani cang ngocok langsé keras-keras. Tadi gitu. Boleh nak talin langsé, talin sampi yang boleh. Eh, perawatan, you know. Ih, kéngkén cenah orang kenyataan. Daripada jumah Panjul ke situ. Kéngkén? Tali tiang lakar itu. Jangan benar. Jangan salah. Makanya tiang niki dari tadi cingak-cingak tiang, yang mana istrinya Pak Okta niki, nggih? Yang mana istrinya Pak Okta? Oh, ibu, duh cantik nih calon madun tiang. Bu, Bu, yén ada kendané Pak Okta nyuang Oka, bang, Bu, bukan kéngkén. Adi kéto? Aman, Bu, ménten ngidang, mana anten ngidang. Aman. Ini tepuk tangan dulu untuk penabuh yang sangat luar biasa ini. Mapinaweg titiang semeton sareng sami, titiang ngatur pakéling jebos. Sapasira menemukan cedok ring kamar mandi. Cang bumi mereka sing misi cedok. Iya. Cang, cang nggak menarang. Oh, beli, beli ke WC sing misi cedok. Sing misi cedok. Ternyata cuma di Tabanan kan sing pelih pemunyin busan to. Cang kan mara macelep busan ke WC, Bu. Gumi Tabanan gumi sakti. Gumi sugih. Maksudnya? Iya, ija pén ngelesai gumi Tabanan gumi maju. Maksudnya? Kayang pintu WC di Tabanan, di Biaung adalah pintu WC mapintu gebyong. Mungkin. Sing. Mungkin model itu. Iya, iya, mara suud cang ngancah ya tutup cang pintu mamunyi pintu. Mungkin. Gabung. Awak nyi ngomong. Sekan, coba kan tuh mara gumi. gumi sugih. Hah? Gumi Biaung niki jati, Bu, gumi sugih, inan sugih, ha. Kéngkén. Iki bisa ngomong gitu. Busan sing pintu WC kan pintu gebyog. Apa ya? Mara macelep lén aura WC ya. Oh, sakti, mistis. Si mistis, misi aksara WC dini. Aksara apa? Aksara mang. Mang, eh? Mangsik. Nyi mara di WC ya ada dua satuan nyi. Kéngkén. Gumi di seken-seken tenget. Kéngkén tuh. Kain nas nyi pejonin cecek. Oh, beli pejonin cecek asli ya. Padahal nas jang bo sing misi bok bo. Mara pejonin cecek langsung tumbuh rambut. Serius? Bok bok. Ngajan bo ngalih Biaung kan bo. Jak lewat bypassan. Ada bypass? Di jadu unu ci ke bypass nak dini di Tabanan nak aja tuh. Ini bo bypass. Bypass kéngkén. Pas aja nih dang sing bypass mobilnya. Oh, cenik jalan gitu kan nah. Karena misi panggung makanya tiang dari tadi tiang nunggu-nunggu tiang kok mat sing pesu gitu loh. Ampun niki jam berapa niki, Bu? Jam 9 lebih. Jam 9 lebih nggih, tiang bisanya sampai jam 10 manten ampura beli. Adi gitu. Nggih, soalnya tiang nggak bisa megadang. Adi sini, biasa biasa aja nih megadang. Sing nyidang makanya untuk di Biaung tiang bisanya sampai jam 10 karena cang ada proyek malam. Apa dah? Ih, cang masang batu sikat banyak di Ubud. Ini dari pemborong batu sikat ya nih. Sira uning niki wénten natah-natah ibu-ibu sareng bapak-bapak niki sané durung mabatu sikat. Dados hubungi tiang, biasanya tiang 150 per meter, Bu. Per meter persegi. Nggih, untuk masyarakat Biaung 75 kan per meter, cuman belum masuk bahan niki nggih. Kang Adi, niki tukang batu sikat tuh. Eh, dingeh nyi satuané. Yén biasan koné yén sing di Biaung, aji karo belah. Karo belah. Yén di Biaung bangé ji 75. Tapi konén bahan. Yén semeton nanggung bahan, bisa dadin per meter persegi 250. Nah, cang kan sing masalah cang nak nawar Gong Adi daripada cang parkir di Kuala Lumpur san. Adi di Kuala Lumpur. Eh, ci ke puri di jan, adi jo satuan ci ke Kuala Lumpur. Sajan Kuala Ini motor téh luwih puri aja orang di Kuala Lumpur. Mana tuan li mobil cek nyes gitu. Nyes kéngkén. Benye. Tuh, anak, anak, cang je nak nolak. Nyén ngemaling cedok di kamar. Eh, cang sedang luung sakit basang begitu cedok sing ada kotor lakuah kalau mau takunin cang, ini cedok di Pak don tawang. Sing nak Nyén cang. Tanggung jawab di WC, nak mau balik kan ampli dupang lantas nyén nyemak cedok. Sebenarnya cang keban. Terus? Karena busan cang ngejeh malunan, ternyata meli cedok di Batu Bolong. Kéngkén tuh. Yo cedok sedok ketong cang ya. Cor bolong emer. Iya, dojak kedo cang kan busan ngejeh suut ngejeh ternyata atau ampli kerané. Kéngkén. Ih, pesu lipi kobra kerané. Ya suut cang ngejeh hidup keran mau munyi kerané. Kéngkén munyi. Berarti kan gampang nyén ngejeh kan mejujuk biasa. Ih, kok mejujuk? Nih betunangan cang bidan. Saja. Mah metunangan bidan cuma 2 minggu. Nih bengi bapan cang mati. Ngawak-ngawak beli cang orang beli bapan ngep bapan beli mati. Kéngkén kéngkén riawat nih. Riawat apa? Tuh. Riwayat. Apa mamah nih jemu nih kasar saja. Sajan riawat riwayatnya gini kan ajak mulai peteng nih. Ajak malam minggu peteng nih mulai bapan cang. Bapan cang kan apa bapan cang metunangan cang metunangan. Ci metunangan. Hati-hati, Mbok. Tutut cak butuh kalong nih gimana? Atau butuh hijau ibu itu. Cang kan kéné, kan peteng nih biasa mulih ya ya. Begitu kéné bapaknya kan gelem kan udah nyén tuh. Cang nang, eh sengap nyén tuh tunang nih. Jegég tepuk. Jek semengan bangun, jek ngenceh mejujuk bareng-bareng gitu. Langsung kurang, oh, bah, langsung ngejet-jet, kéngkén nang, kéngkén nang. Aduh, mantu gedé sajan barang gitu. Aduh, ih, kok ngomong gitu? Ih, kéné. Iya. Eh, ampura, eh, jani diolah surin bapan beli tuh hidup, Bin. Ih, karena Bu, ampura piang banget sira wening tiang ngemeliang jodoh driki, tan kanti, tan kanti kesiap, kanti matuan tiang nyingaan. Tadi gitu gimana ngomong? Ih, secara tuh tiang 3 bulan yang lalu tiang sudah operasi ke luar negeri. Serius? Ke luar negeri tiang operasi. Thailand. Ke Bangkok tiang operasi. Jok saja, nah, weh. Coba operasi cangkok-cangkok, operasi cangkok rahim. Di Bangkok. Di Bangkok. Berhasil. Gagal. Adi bisa gagal? Pelih dokter masang rahim. Pas rahim manusia cang pasang né. Rahim apa pasang? Rahim bangkong cang pasang aja. Bener, di Bangkok jené coba di Thailand laku. Kéngkén. Rahim lipi buang ngono sih. Eh, foto lu kayak dokumentasi yuk. Nanti liu mau belok-belok kok. Enten beli kan bon. Makanya driki untuk ibu-ibu, Ibu Okta, punapi kayun mamadu sareng tiang, Bu. Kayun. Pasrah saja nih, Bu, tuh nih, pasrah. Nah, ada mantan cang dini beli. Iya, mantannya. Tuh Pak Okta, Pak Okta itu adalah mantan atlet. Atlet apa? Antara tulang dan kulit. Men kéngkén Bu Okta, setuju Bu Okta nyi mamadu. Makanya jani taken. Taken malu nih. Swastiastu, Bu Okta. Okta! Hei! Kan pirang ah. Woi, sing ningal Bu Okta. Mana muani pesuangan ini? Pang lebih. Ya, Bu Okta. Gitu nah. Ah, Bu Okta. Cocok sih. Yang nyiluh kuris lu jung jengot. Jengot. Apa yang ngaukin? Nggih, ten napi Bu Okta punapi setuju sareng tiang. Setuju. Oh, nama saut ibu nggih mamadu yang ngejatian apa Okta barang sing bangun gitu. Ten kan napi Bu yén ibu. Dah, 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 dah. Dah, Bang. Tadi sih. Ini aja Pak Okta buung megaé peteng nih. Ada gitu. Di gelang baris gedé saling kotek tuh. Bu, ai. Bu, bu, bu. Ai, ai, ai. Bu, bukan masalah nika, Bu. Yén ibu dados madu tiangé. Cek ke sayang tiang, Bu. Kadung Bu galak, kadung Bu polos sareng tiang. Nggih. Eh, kena aja ya, kena aja jing mau. Iya. Ulun cunguh nyi keping-keping non. Eh, nggak mau gini. Asing. Makanya Bu, Eh, di bio, di bio. Iya, ada di bio. Oi, Wayan Sudibyo Jaya ada. Di bio. Eh, aja di bio. Di bio. Uling Beringkit asliné. Asliné uling Karangasem Bebandem, ada asliné I Wayan Oko Sudibyo. Ada lengkap nih. Ada lengkap nih Wayan Oko Sudibyo. Cang nepuk KTP nih busan Wayan Oko Sudibyo. Alamat? Alamat Beringkit. Agama? Agama Hindu. Jenis kelamin? Ragu-ragu. Ampun, macam-macam gue mula panak dong lotring ngene nah. Iya, panak lotring. Eh, beli meme beli lotring, bapak beli Sukenti. Eh, bla bli bla bli nyi. Membeli-beli. Ben 18 tahun selisih umur bocah kae. Awak bongol. Nah, beli beli. Mekak ci mai mekak. Memen ci cang mitrain pidan. Ci mitrain memen. Tahu. Kok sing ngajak-ngajak? Ci milu. Hobi apa? Nah, seken pidan memen Oka sengak mitrain. Cang saksi bisu. Taén ajak ke dekil. Ngalih kamar jak sengap. Cang bo taén. Mamitra ngajak memen Oka. Ia macelep i sengap ke penginapan dekil. Ané ngemang kunci pintu penginapan langsung masaut ia keras. Wah, ale ale gitu. Tawang i sengap. Langsung cang ngelodang ngalih kamar pesun dah di Marta. Marta. Jauh jalan tuh. Marta apa? Marta penginapan itu mara makelep cang di kamar mara buka baju, buka baju memen, buka baju, buka celana, jeg tuké ngintip cang. Ada ada gitu. Nengok tuké dulu di langat kéné. Selep selep ya, gitu. Langsung ngomong bede bede. Bede bede bede. Bangpo. Bangpo. Itu tuké. Ngoyong ngoyong kéné cang. Di kamar itu. Di kamar ngoyong ngoyong. Dulu. Binpo. Begitu langsung cang megaé, suud megaé, pesu di kamar. Kayak nyemak montor, jeg katak di muka pintu gini. Iya ngujang itu katak eh. Kemuk kemuk. Metakon yo. Kéngkén metakon. Pang kuda man menék bahasa dongkang anggon. Kéngkén bahasa dongkang. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Cek magenep sih. Sekancan binatang tawang si munyi. Cang suara apa nawang suara pilkada kan bos tawang. Sini. Tapi ngomong-ngomong beli orang tan ngamitrain memen cang. Dia bahasnya memen jak bapan cang doang beli ya. Iya memen cang sudah beli di rong telu mantan beli totona. Oh berarti jadi memitra jak bapan cang patut di rong telu masih. Eh, cang ngayah makidung nanti kemo. Nyén makidung. Di jam makidung. Jumahné Oka. Ao. Bukan memen jak bapané mati. Ao. Makidung ci kemo. Ao. Eh, lagu apa? Gending apa? Ini tuh Mamiu. Mamuet. Ngomong-ngomong, papan beli nu hidup. Gua mati. Papan beli nu mati. Papan beli nu hidup. Bo mati, kena pasangnya timpal-timpal kok. Adi ngejang. Kan upload cang di Facebook bapaknya. Facebook. Facebook. Sing, sing, sebapak nih kan ke Face. Facebook. Adanya Facebook tuh. Tuh bocah kan upload cang. Dumugi amor ring acintya, ketu cang cek limang tali, nak demen bapan cang mati. Adi tawang. Konyang kene. Nak ngetik kada ada dodol, nah. Mau selegang lu cang alih cedok di kamar mandi sih lakon. Duh, makanya kan ngomong-ngomong gitu, ampura, Bu. Titiang mangkin niki adalah seorang wanita. Kebetulan titiang niki untuk malam ini titiang niki jomblo. Nggih. Ih, ih, kalebo tuh. Beluang nih. Nih beluang. Jumah nyi apa nih? Kalebo. Yén jumah cang kalebo tuh suruh ngomong montor tuh marah kalebo. Eh, kalebo. Hah? Jumah cang kalebo tuh nu magending tuh. Iya. Penyanyi balik. Kalego. Ini ada dia dikit apa bahasa lagi, Bu? Lah ya aja mulu basam ya. Tuh nasi kotak bos diangkat itu jajan wadah engko bos diangkat. Apa Rani? Jad nasi kotak bos diangkat. Apa? Nengong malu. Kengken. Nengong nasi kotak. Bulan das gitu. Nggih, nika pun, Bu, makane yen sira ja uning diri tiang belihan jodoh tiang mau kalan bercerita latar belakang tiang. Nyi ngalih jodoh, sing perlu nyi milih. Man. Dia memilih. Sing pereket terus. Aten ngalih yang mau ajak ci dengan keadaan nyine, ane mekena ajak nyi dengan status nyine. Yang penting setia ngajak nyi. Tapi cang kayaknya sudah menemukan jodoh yang setia. Saja. Apalagi pas di depan tiang. Nyen deh. Niki bapak yang pakai baju putih. Bapak yang pakai udeng putih, pakai endek coklat. Swastiastu, sira wastana, Bapak? Sira wastana? Sira? Sira? Aji Ngurah Ireng kuna ada. Eh, Aji Ngurah Alit cang dini kan ninga, eh. No, Aji Ngurah Alit. Weh, apa nih alit coba ada kon, eh? Alit napi gedong niki? Eh, eh, dong, bunyi ngorto. Kengken. Cang kuda ngorto. Satu pas gitu jangan. Napi banye. Eh, gini, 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 gini. Ah. Bang nang rayu, nggih. Mau ngenepin jodoh, gini, kan? Gini, gini. Ah, rabi ini. Barong cang mau pesu ditu. Gini, gini. Barong cang mau pesu ditu. Napa tawa cang di beli kali gaya ditu. Ampura wenten rabinya driki, Pak. Jelas masalah jelema matakon niki. Yang mana rabinya? Oh, di rumah. Yes. Ada yes. Cakep mau jadi. Satu lagu yang sangat spesial dan romantis untuk Bapak. Cang tes suara dulu. Cang tes suara. Oh, tes suara. Nih, umumin aja sing tadi ngomong lu kocok. WC dah tuh WC. Cen. Nah, ngomong-ngomong tuh. Ci. MC apa WC? Ci. Inggih, saudari tiang sareng sami, Ratu Surya titiang sane wenten ring Biau, tiang nunas uratian abos-bos, duaning niki penyanyi duene pacang ngetes suara dumun. Terus ring penyanyi titiang. Ci. Eh, liak ibu, eh. Tesing mik usak kolong ni usak. Sing kemudian. Lah ati nyek wah tadi peran luh jani cek muani pesu. Eh, dia nanya gitu ngujang. Aduh, eh, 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 aduh, eh, nyonyo yang jemak kan kamu. Eh, kengken lene. Nyonyo sakit. Adi sakit. Makeremen. Eh, nak muani apa men? Eh, nak men tu nak lulu baru men. Oh, ya nak lu mula men yen jumah ci nak men dadi ke pura. Sing dadi ke pura. Yen jumah ni nak jo sing dadi cang sing dadi ke pura. Cang men biasa ke. Eh, dong awak yang ngomong kan. Biasa busan di pura pusat men gede, men putu biasa. Tu lian tu men. Kok bengkang masang misi yeh nasi sing keteko. Kengken masang, Cik. Bengkang misi yeh kan kok nasi sing keteko. Sabar bejak, Bro. Nah, nah, oke, di dia majeng ring panitia si konsumsi. Aing bawa bungkus ang bawa kotak pasing kemo kon nembe dini kan. Oke, oke. Bawa orang ya. Bawa kotak, bawa kotak. Bawa kotak. Ah, iya, mau kotak lebihin sikit yang dado biasanya. Si kengken aja cerita. Ini nak Nih, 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 bos, nih. Lemu lengan sakit, nih. Aduh. Wah. Deh, deh, cuk itu deh, keles deh, cuk deh. Kéto nak é. Begini ngibur, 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 ngibur. Duh, tiang nas naé. Wéh, nas mangku. Mangku né, mangku. Om Sudamam Swaha, Om Mati Sudamam Swaha. Iya. Ramuan cap kumis orang tua. Eh, celana ngena, celana, celana ngena, celana tekepin ah. Ngap, ngap. Nggih. Selisir jebos. Ragané niki nak kapten di panitia. Ada kapten. Ini misi label kapten loh. Eh, mula kéné yén nak baju adat ke pura di Biaung. Ini khusus baju panitia, ini baju keluarga. Nah, ini mula baju uli aban-aban. Apa baju? Gitu, aduh, terus. Nggih, ah. Tasné gedé jeg permén kan isiné. Tapi sih itu. Tapi ya, ya. Taén nepuk DPR RI ané uli di Buleleng tuh. Nyén? Paro Ineng. Ini bedo. Bisa aja, no. Nah, ini sesep kumisé telah warnané. Ya, orang sing sesep kumis. Makanya niki kan romantis. Romantis. Ida dané semeton titiang sareng sami sané wénten ring Biaung. Mari kita saksikan bersama Jegeg Bagus Biaung. Pada selisirnya jebos iki, ya. Bang, gamelan nang leng neng nang ceng jreng ceng jeng jeng. Apa tuh nak bakal bikin maben tuh. Di sini, di sini. Hadirin yang berbahagia, kita sambut penampilan Jegeg Bagus Desa Biaung. Jegeg tahun 2025, bagus tahun 86. Jegeg Biaung pernah ikut lomba bernyanyi di Art Center Denpasar. Begitu pula Bagus Biaung pernah lomba. Stop, stop dulu, stop dulu, stop dulu, stop dulu, stop, stop, stop. Stop, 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 stop. Adi cara nganter nak ke puskesmas. Ci masih kéto aja deh, cara nak kamu periksa tensi aja. Milu nak kéné. Contoh aja, contoh. Kéné, kéné, kéné aja. Ah, milu kéto. Coba, coba kéné. Oh, asam urat sangat nih. Eh, apa nih kéné ngap? Tangan nih. Tangan. Coba tangan kéné, Ji. Oh, tangan iki. Kadang cang ming suweg lo. Oh, jompol kan di sini. Patuh gedé-gedé tangan itu jajang lo. Cuman ragané di PLN makelo. Tadi PLN. Ini kabel kan, Mbok. Eh, wah, tangan ini udah blok itu. Ayo, inilah Jegeg Bagus Desa Biaung yang akan mewakili Biaung ke tingkat kabupaten, yaitu di Kabupaten Purbalingga. Di Kabupaten Purbalingga. Karena satu manusia purba. Eh. Mencicil manusia purba ada bocah ini. Tangan aja, tangan. Eh, saya nak bikin rawat inap aja tuh. Mriko, nah, situ. Eh, stop, stop. Stop. Oka banyak tangané kéné, Ci. Iya. Tadi, Ci. Kéné. Nah, Aji titisan manuk rawa. Eh, Aji, tapi bungut di titisan manuk rawa. Si manuk rawa nih. Nih, Aji titisan tung-tung sahur ya nih. Menang dong, Aji. Niki karena tiang cingak, tiang menarik Ajinya niki, nggih. Tiang keinget sareng pantun tiang yang sangat romantis untuk orang cowok tuh loh. Apa pantunnya, apa? Apa pantunnya, apa pantunnya? Wéh, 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 jadi tong pantun ketan. Panas, panas. Nggih, ampura wénten rabiné Aji niki. Wénten, yang mana? Gumbiang. Gumbiang, salah jebos rabi Gumbiangé. Nggih, niki santukan titiang bakal memperlakukan. Oh, wadé, wadé, ambil Aji mriki. Aji mriki, dumun mriki. Aki ajak kija Aji. Kan ngomong pantun. Hah? Kan ngomong pantun. Ngomong pantun. Ah, belum ngomong pantun. Nggih. Tapi minta tolong biar lebih romantis niki. Nggih. Keris lapak pasta gigi aja, Cak. Ini ngejengit gitu. Nggih. Ah, dong jengit, suwun jengit-jengit. Nggih. Ini kisi-kisi pang sing melai baca. Nggih. Biar lebih romantis niki pantunnya minta tolong bilang cakep ya bos niki nggih. Aji. Cakep. Biar lo Aji cingak tiang jebos Aji. Meli ubi ke Semarang. Cakep. Hujan gerimis di ujung pandang. Cakep. Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang, Aji. Aji cium. Awak yang malih bos nunas pengelukan. Ada gitu. Bencong nih, man. Ini sebusuk nih mana Aji nih kayun nyium okané. Dogong deh cium itu. Yang mana? Ané berjaket selam tuh. Oh my God. Wah, deh. Aji, oh ini gila, ini, wah, deh, lain cara ngerayu. Kéngkén. Beli. Di Jayaprana. Sepemedal beli semeng sekadi mangkin. Cin semeng peteng di not. Peteng sekadi mangkin. Ganteng banget. Duh, anyang-anyang, cang bani nepuk dulu, Bang. Udah ke kamar mandi, cedok hilang. Ternyata ini serem deh, ini, Po. Serem, Iken. Ada demo ngamah demo. Sok. Dijo. Di muka, di muka tuh. Cin. Oh, nalik tuh. Tuh nak ngenyonyonin tuh. Jelema ngamah jelema. Oke. Pocol sira aja pengibing gerbang tiang hadiah, mah hadiah lho. Eling, Mas Ida Dané semeton titiang sareng sami. Pengibing pertama dan pengibing terheboh niki bakal mendapatkan hadiah spesial dari panitia ring pura. Apa, Bu, hadiahné? Untuk hadiahnya nika adalah satu voucher menginap 2 hari 1 malam gratis. Dija. Ring Prajapati. Ih, mau kemit tuh ada ya. Tapi jakti niki mumpung tiang ingat, titiang jagi mapengarah niki untuk Ida Dané semeton sareng sami. Niki titiang mengadakan sayembara pribadi dengan uang cash tiang pribadi. Kuda pes cash ya? Uang cashnya 10 juta malih jebos rereh titiang ring tempat mapayas. Serius nih? Serius. Serius? Serius. Apa sayembaranya? Sayembaranya nika élingan niki nggih. Sayembaranya nika sira sané mrasidang ngahamilin titiang. 10 juta cash. Eh, masaut ibu nih. Kéngkén. Nak mani kujang melingin, ada. Saya kayak sira uning, sira uning beli wadé kayun sareng tiang untuk malam hari ini harga promo beli wadé. Berapa? Eh, tak éket kan lepas yuk. Biasaan udah. Yén biasanya tiang 300. Dija alih nyanyi. Ah, yén mangkin nak tiang pun trauma ring Bung Tomo nika. Jadi dija di aplikasi ada? Mangkin ring Taman Ayun. Aplikasi ini ada? Wénten. Apa? Ya contoh cara Instagram, Hah? Facebook, Hah? TikTok, WA @okaliku. Ada. Yén micet lén. Micet tuh dija. Wayan Regug. Ada micet. Nah, yuk gambalin. Pengibingnya harus sekonen joget, cang mang hadiah belajar anak-anak. Sekan deh, sekan, sekan. Ayo, siapa yang mau hadiah? Ayo sini, berdua maju, maju. Ayo berdua. Wes sepan pici-pici ada nih. Ayo dua kan. Ayo, ayo sini, sini berdua, berdua. Nah. Yang ada sana, ada sana, ada sana. Namanya siapa? Anom. Anom lengkapnya? Gusti Bagus Anom Arta Jaya. I Gusti Bagus Anom Arta Jaya. Nah, ini namanya udang kéngkén mau balap. Pak, udang kesalit ini yang ini. Sombong gitu, atuh gedé aja. Udang cenik para namanya siapa? Rah Putra. Kelas berapa? 1. Kelas 1. Namanya siapa? Anom. Anom. Kelas berapa? Kelas 2. Kelas 2. Udah, udah, dekep, Bang, Bang, Anom. Ini kan dekep, Pak. Nah. Ini kenapa sing dekep, Pak? Kenapa? Sing anak kamane celana nih kan. Nah, sekarang Rah Putra dan Anom ya. Ya. Pertanyaannya siapa yang bisa jawab angkat tangan. Iya. Yang menang dapat hadiah, yang kalah juga dapat hadiah. Siapa nama Bupati Tabanan? Cocok. Siapa nama Bupati Tabanan? Ayo angkat tangan. Siapa nama Gubernur Bali? Bingung, bingung. Siapa nama ajimu? Rudi. Siapa? Rudi. Rudi. Benar nika, benar. Benar ya, yang dapat pemenang jawab pertama dapat 100.000. Ya. Yang lambat menjawab dapat 50.000. Silakan. Nyén adan ajiné? Rudi. Patuh. Eh, Budi besik. Minggir, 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 minggir. Kebang, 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 kebang. Kebang, please, kebang, kebang. Celepan, please, dulu. Nah, nah. Eh, celepan dong, celepan dong. Nah, celepan dong, eh. Celepan, celepan, celepan. Eh, bangsat sih, kan. Wis kaé. Ayo, Bang. Iya, apa main apa? Oke. Wis, cang, 350. Eh, cang ajin ci madana punia, biar ci sing uli dini, tapi lewat mai ke nyelang margi. Maan ci selamat, berdoa terus maan ngayah, apa seadanya mempunyakan apa yang kamu dapat. Sing to masalahné. Engkén? Uang ben kro belah. Nah, cang ajin ci mapunia kéngkén? Cang ngembong lah pipis sing ajin ci cang bisa mapunia, ci mapunia lék-lék pis timpal. Mana kéto zaman jani ngaku-ngaku, saya akan menyumbang sekian, padahal sing pis iya, nah kéto zaman cang menempuh to, gén. Nah, tukar, tukar, udah mara ilang. Dua, kuang. Nih, bang dua, bang dua, bang dua. Pé telu boci bang ini nyul. Papat bang tuh. Oh, tapi dua boleh yang tuh. Pokoknya tetap. Yén kéné demen cang jacing. Nah, telu apa jangan cang sing, sing. Lebih, lebihan. Oh, gitu marah. Pokoknya tuh lebih boci. Oh, lebih tuh. Sing. Melén iki nyumpis ya. Apané melénan? Padahal. Anéné nak makenyem pis jauh. Anéné makenyem. Ini kok mesebeng. Ih, aja. Angin lho, bodoh. Oh, ané barak ini makenyem. Ah. Makenyem. Ini jelek. Ini karena mara, Bang. Ini kan di tasnya ngoyong kan empat-empat anggané makanya jelek semuanya. Oh, tuni makenyem nggak? Nah, makenyem tuni. Oh, iya, iya, ini patuh. Makenyem masih tulisannya apa nih, ini misi gambar apa nih? Garuda. Ini gambar apa nih? Garuda. Misi tulisan apa nih? Indonesia. Ini tulisannya? Indonesia. Aduh, tuh kena kan. Nih ngeluarin bang apa nih? Bank Indonesia. Nih, ini bang apa? Bank Indonesia. Apa isinya? Satu. Ini angka apa? Satu. Ané busan 50 tuh angkané? Lima. Ini apa? Lima. Patuh. Patuh, patuh tuh. Kéngkén? Asalnya melén. Sing patuh nak aja empat-empat san. Sing angkané patuh, coba aja tulis busan tuh nak makenyem. Nek kok ngedesem. Patuh, Bu Raja, patuh nih, bin, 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 Bang, bin, Bang. Bin, bin. Busan satu lima, angka dua sing misi ditambahin cang, Bo. Baik, cing apa? Baik, cang. Ini angka kuda tuh? Angka dua lebih. Busan ada angka dua sing kan? Sing. Makanya tambahin cang bin angka dua, karena angka dua pemenang nih pidan. Tambahin cang bin. Ya curhat tidak ada begini ya. Nek kok jelek-jelek sebab ini model ini. Karena kan busan kan nengil di tas gedé nih. Ah. Nah, tas gitu jari tas jenik ini kan sengap. Kan iya mendempet-dempet sakit pasang mirip tuh. Nah, cang ajin ci mapunia ikhlas kan, ajin mapunia belajar karena setiap penghasilan yang kau dapat, baik kamu miskin ataupun kaya sekalipun, 20% adalah milik orang lain yang harus kau bantu. Konsep mayadnya mudian jadi ini asih punia bakti, asih ring sarwa prani, makanya konyang iraga nanem sarwaning sarwa tumbuh, makanya nyidang ngaé pala bungkah, pala gantung, nyidang ngaé barong padi bagian dari asih. Mané suba pragat, da barong padi bubuk parang. Mana apa? Da tunas jatuné pala bungkah, betén pala gantung, pala sari, pala rambat, konyo pemula, pang dadi sarwa mupu yadnya di selat. Da tujuan ngaé barong padi kadén ci hanya sekedar hiasan. Apa tuh? Né pang dadi mesari suwa totonan iraga nyidang bareng-bareng kéngkén nganggon pusaka. Nuak bagia pula kerti, bagia pula kerti, pang nyak mapula sananing gaupa pegaé, pang nyak maprakerti ané melah, makali raga misi menunjuh ané pertama mikir mayadnya apa tancep? Apa tancep? Tetaring. Oh, pertama tetaring. Taring tu caling, caling tu wibawa, makala wibawan janji akan terlihat dari tetaring yang kita bangun. Suud nancep sunari kelawan pindaan. Ah, dia bisa. Munyin pindaan kéngkén? Kéngkén? Gud, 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 gud. Ada artinya tuh. Artinya yadnya good, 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 good. Baik. Baik, arti. Itu masalah. Ini masalah, Ci. Abang pis niko. Cang matakon ya, Ci, nyén ngelah pis né? Cang. Dija jang ci? Di tas é. Tunggas ngéné. Tas ci é. Ih, ngudiang sing di tas ci jang? Né ba cirin ci jelema demit, pang kadén ci sing ngelah pipis, né madan ci matapa lacur, padahal ci ngelah tapi nitip ci di pisaga. Cara nak majudi, nah ci sing milu majudi tapi ci mapet masang. Akhirnya ané maceki to orang ci jelék, padahal ci milu sebenarnya menikmati hasil kejelekan. Janganlah kita menjadi orang yang munafik, lebih baik bangsa. Cara mayadnya dini, nak liu macam nak mayadnya, sing ngelah pipis, cara ci pipis ngelah pipis kuniang. Sing ngelah pipis, tenaga, tenaga anggon magaé. Sing. Nah, minyak kuliah. Nah, mayadnya, mapunya, itu makanya cara dini, cara jumah, cang kan ada gitu. Oke. Di cang lah timpal jumah, madan dajan umah. Benar. Pak Yan Sukerta wadan. Benar. Karena pas gumi rahayu, pas ya sugih, pidan lekad madan Sukerta. Su. Su luwih, kerta gumi, pas gumi luwih lekad madan Sukerta sugih pidan. Oh, sugih. Saja. Betelah matajen gégéné telah adep. Jani? Begitu jani di banjar ngenah terus madan Wayan Dapet. Adi bisa ubah dan naik. Asal ada nak nyaté dapetang ditu. Oh. Nak ngedum lawat dapetang ditu. Ada nak ngedum gaé dapetang ilang. Madan Wayan Dapet. Ubah né karya di Pura Desa. Berubah adané. Apa adané? Iya, terus ada taluh masisa duang kerat ilang. Iya, tersangkané madan Wayan Rusman. Adi bisa Wayan Rusman. Asal iya ke pura aja harus man. Nak prinsip namanya. Sing dadi gitu, makanya yadnya jani dini di Biaung suba pragat kepalet. Kepalet téh kéngkén? Kepalet kéngkén? Pangenteg linggih, ané madan mamenawa ratna, pragat mapedanan suba jangkep, onya dana Ida Betara Dana mapeselang Ida tedun di balé peselang ngaé gumi, ngaé rahayu, ngaé panjak pangidang jagat di Biaung kerta rahayu. Tetujon iraga selanjutnya, ngupapira kayangan sing ngidang mayadnya 35 tahun gén, tiap yadnya, tiap rainan, tiap dina harus tetep iraga pang sing pemangku dibebankan kepada pura, tetapi iraga selalu memberikan beban yang berat kepada pemangku. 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 Bareng pura duén iraga sareng sami. Saja. Iraga ngupapira. Saja. Oyong joh mulih kapah punia lebin. Dia dadi raja hutan. Kéngkén? Cara King Kong. Maksud ci? Ke pura cepok dengkak dengkik. Dia masih dadi raja hantu. Kéngkén? Dedemit. Dedemit tuh? Cek demit sajan. Oh, sing dadi demit. Sing dadi. Harus iraga jadi orang yang memiliki penginapan. Apa itu? Los, men, apapun yang kita miliki adalah titipan. Los aturang ke pura sehingga Tuhan akan membalas berlipat-lipat. Nah, jadi kangguang belum muntung. Iraga ngaturang suksma ring semeton sareng ring sami ring Biaung. Kirang langkung nglungsur geng pangampura. Bener. Dumadak dumadik. Bénjang pungkur prasida kacunduk malih, yén mangkin telahang titiang, bénjang ten ada upah semeton. Wénten madué karya napi, tiang nak jengkak ajak telu niki, kompor mayat wénten. Aduh, kuang ping kebelah. Iya. Terus ci takonang tuh. Sebeng cang jelék, dah sebeng pis kan tulis sebeng cang sebeng jelék. Nyoko tolih nah, ikhlas ya menjalani hidup, ikhlas ya beraktivitas, banyak ikhlas masih raga mayadnya. Lan kirang langkung di tiang lungsur. Itu masalahné. Nyonyok cang melendés. Cih, cek gedeg basang cang aget, cang bumbu inten sing kita becek cang nyonyokné. Aduh, ngotong nyonyok cang. Ada moto magruduga. Suwet, suwet malu monto ajak telu magrudugan, seksi konsumsi, siapkan nasi kotaknya. Ci kéngkén, kéngkén, batis, batis, ci kéngkén, batis, ci. Biasa nih ya kan ngajak. Sing isi itu. Aso kelarang idepé jani. Nah, Ratu Ida Dané semeton sareng sami. Bener. Dumadak dumadik malarapan yadnya sané sampun katangiang madasar antuk yasa kerti. Yasa kerti. Yasan iragané yasang gumi. Kerti iragané ngertiang kauripan. Nah. Gumanti sida labda karya sidaning don titiang lungsur geng pangampura, titiang Golden Sengap. Titiang Kapu Bunter. Titiang Panjang. Nyalimun. Titiang Okal niku. Sarengin antuk Ompong lan Segegong Sanggar Giri Kusuma nglungsur pamit marapan antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Lah,